veel ansamblid. Järgmine on esineja Loo Pool. Suurem osa nendest, kes seal esinevad, on siis meie koorilauljad või nende lapsed. Nii et me oleme jõudnud juba nii kaugel, et meil on täiskasvanud lapsed ja needki on võetud punti. Nii et praegu siis ansambel Loo Pool, kui ta valmis on juhuslikult. Ja solist Liina Laaneoja.
sahtlisse kirjutatud lugu, mida ma nüüd väga rõõmuga esitan aga teile. Selle loo autor on Endel Valdas, ta on kirjutanud selle loo teksti ja muusika ja loo veel on tuul. Thank you.
ansamblis Loo pool ja järgmiseks esineb iseseisvate lugudega Salvador Saks kvartett. Ja tõepoolest Salvador Saks kvartett on saanud alguse meie koorist, sest meil laulis ja laulab jätkuvalt Toomas Peterson, kes oma igapäevases elus on vanemuse teatri direktor, aga oskab ka palju isikuid asju teha peale teatri juhatamise. Ja Salvador Saks kvartettiga Aarel, Eero ja Priit oleme me koos teinud mitmeid kontserte, koos näiteks ansambliga Lady Harmonists, kellega meil on näiteks nagu sõpruskollektiiv. Leedid ja Salvador Saks kvartett. Ja nüüd siis on lugu, mida te saate lugeda kava lehe pealt, aga Toomas, kui sa tahad veel midagi kommenteerida, siis ole lahke. No esimene neist ongi kuninga Svili 8. kiidetatud lugu aastate tagant ja see on üks, mida me Leedidega koos tõesti Hollandis 5 aastat tagasi esitasime ja siis kukkus nii hästi välja, et Tarveko 20 juubeli saime me seda siin samas saaliks esitada, nii et 5 aastat aguste sündmuste mälestuseks selline kuninglik lugu. Ja ilma linnata me ei saa selles loos mitte, sest meil on 5. tervaja ja liina siis alustada.
eriti siin Eestimaal, kus on ju väga kõik laulupidude traditsioon, mis meile kõigile eriti südame lähedane on. Ja selles teises pooles laulame ka leivast ja igapäevasest, millest räägib ka meie isa Valve, aga siin siis leiviohtu vana hea lugu. Te näete neid muidugi kõiki oma kavalettedega, aga kui lugeda neid pealkirju järjest, ühtegi järjega ja mõtlesin selle teksti peale, mis siin on, siis ma loodan, et meie ühisel jõul liigub siit sõnu ka kõige vägeva olnud läbi meie palvete, läbi palve meie maailmaale, sest ajad on ärevad. Ja ma usun, et mida rohkem häid mõtteid me kõik mõtleme seda turvalisem ja parem meie kõikide elu. Ja kindlasti armastus ja muusika päästavad maailma. Ja nüüd me kutsume Neskoori lave. Teile esineb üleriigilise konkursi laulajale Tartu Meeskoor akadeemiline emalik, asutatud aastal 2002. Koor alguses ennast lauluga ei veeni, kuid vaatamata sellele on meist täna saanud Eesti üks suuremaid meeskoor. Täna esineme vähemalt koosseis. Koori juhatavad Laine Randjär ja Karin Raama. Head kuulamist! Lidia Koidula. Oh,
Ma olen tegelikult Hannes Astuki kutsel nimekirja kooli nimekirjas 2004. aastast, aga tegelikult viimased 3 kuu aega alles teeme koostööd ja see on mulle väga-väga palju pakkunud. Nii et suur aitäh sulle, Karin, ja sulle siin väike määrä. Yeah.
palume lavale meie solisti Tõnis Mägi. Ja leidra, palun! Siin praegu ja koos selle kooliga seisaks.
Ma tahan väga tänada oma õpetajat, professor Kuno Arendi. Suured käsi! Isa on kooris, kogu aamuse meeskooris.
Yeah.
oled kogu selle perekonnaga koos üles kasvanud, siis on vahepeal lastud siin natukene oma elu elama ja iga kell kus selle perekonna rühme tulla. Küll on hea tunne. Ja ma vaatasin täna teid hilja lainet. Kas pole nii, et need marjad on nagu need lauljad ja tema keskel on see laine, kes hoiab kõikesta koos. Aitäh! Siis nüüd ma väiksemalt pennud. Kallis Laine, oleme
väikesed raamatud. Vana Tallinn, ja teaduspeod. Ja siin sees on veel üks väga signatube täis Vana Tallinn, mida saad õhtuti kabina ees. Lugeda. Tahan öelda veel nii palju, et me oleme vist üks väheseid koore või selle osasid, kellel on õnn teha proovi Toompea lossis, kuhu Laine meid kutsub. Need proovid ei käi küll muidugi väga tihti, aga vaatamata sellele, just mõned päevad tagasi meil olid Tallinnas ära valimised ja me valisime ühe häälega, valisime Laine Tallinna sektsiooni autoriks. Thank you.
praegust meie oleme saanud publiku käest, ma loodan, et publiku koori käest ja järgmiste kohtumisteni. Suur aitäh, et tulite meiega koos rõõmustama ja igal juhul vähemalt 5 aasta pärast teeme kindlasti järgmise kontsertis.